may didipatana sumurun siyan sa luho na roham. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Barita na uli dimitan di minggutan sa deon minggu pabituhon dung Trinitatis. Natasurat di buku Evangelium Yohanes 10:10. Mamuka mention ayat 31 satu ayat 25. Dangiho kamu mahata ni di bata. Pantik holong rohay. Jadi dung lahu ruar ibana di dok Jesus ma. Namar sangat manuai anak ni jolmai. Jala marsanga di bata di bagasan ibana. Molo marsanga di bata di bagasan ibana. Pasangapon ni di batama ibana di bagasan dirina. Jala tibuma pasangapon na ibana. Hamuak kanahan. Sangopas nari nama aku rap doot hamu. Luluam mo na maahu. Alay songon na hurok tuha ka jagudi. Dang terbaik kamu ro tu si diopokki. Laos ido hurok no aing tuhamu. Panti ne baro mahulihot tuhamu. Naing mamasya holonga kamu songon holong ni rohakku dihamu. Naing masongoni dohot hamu masya holongam. Apala siya no mata doni halak salut na hamu sisiakku. Molo masya holonga kamu. Ima sahana. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Somal do tabigi padohan. Hidup tanpa kasih. Sama seperti ibarat sayur tanpa garam. Artinya sepanjang kita juga manis berbicara, manis berkata-kata, manis di dalam setiap apa yang kita ucapkan, tetapi jika tidak dibarengi sebuah pengorbanan, tidak dilandasi dengan kasih, rasanya seperti hambar dan hampa. Alani dia maka damang doho dainang nuaing jujur mahita manukutul rita boha nunga halak parholok kita torop halak malo madok holong ni roha boido halak manis madok hata holong ni roha boido halak nang songoni di bagasan pakatayon menyatakan terminologi manang lapatan ni hata holongi alai boido holongi gabe songon cinta palsu holan lip service alanido nain takas kasih bukanlah ungkapan, bukan slogan atau pembahasan dan bukan hanya sebatas perasaan. Alai holongi ima tindakan sarupa doi songen nabi nani boru samaria. Nabatana molota jahan ni Tuhan Yesus di Yohanes 15 ayat 10-11. Naing masya holonga mahamu songon aku nama kahulongi hamu. Na sumiyahun usana humukup akka ali-alina. Ido parholong ni roha na sohalapuan. Artinya kasih yang terbesar adalah ketika seseorang mau menyerahkan nyawanya untuk orang lain seperti Yesus yang memberikan nyawanya. Idonana taida napinatu panitu kata Yesus Kristus. Mengasihi itu harus dengan penuh pengorbanan dan tidak takut kehilangan apapun. Atau
masih bagas do padohan ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan truputon. Asa tung masay arga ngulu ni jolmay. Mabagkita arga songon nani do ni Yesus asa dita dapor tibiok kamu. Imanado na bahwa kita akan terlihat. Holong ido, kasih itulah membuat kita dikenal orang, dan kasih itulah membuat kita berharga dan bernilai. Tanpa kasih semua pekerjaan tidak bernilai. Tetapi sekalipun sekecil apapun yang kita lakukan atas dasar kasih, atas dasar pengorbanan, ia akan berbuah lipat. Sebab Allah telah memperhatikan besarnya kasih yang mendorong seseorang, yang membuat dia mencapai tujuannya, pekerjaannya, karena dilakukan dengan didasari oleh kasih, tanpa ada motivasi yang lain. Tetapi dengan motivasi, dengan kasih itu akan tidak membuatnya terganggu. Marhitido di dokter puto hitam. Asa holong ni roha nata hulau ni memberi dengan kasih, tidak pernah membuat perhitungan. Tetapi sepertinya adalah seperti pemborosan atau ikolam gugudu hita membagikan kasih Kristus itu kepada siapapun. Asa tarida bahwa kita adalah murid-murid Yesus Kristus. Terlumo bimang di zaman on nasetadok di era revolusi, di era revolusi industri 4.0, namar lapatan nang di zaman terlumubi bencana di COVID-19 tainda gudang namale na pengangguran, bahkan dia mau tidak kelaparan kasih sayang. Bahama kita memberi, bagaimana kita akan memberikan kasih sayang kita ketika kita melihat ada yang kesulitan dan butuh uluran tangan kita. Sudido memang jolma makasih holi asa bui ibana makahulungi. Jala asa adung na makahulungi ibana. Jala asa olo majakon, jala asa olo ibana dijakon. Alai trok do jolma holan na di pasuda-suda tiki masih hosoman. Pasuda-suda tiki holan neng membalas. Gabi abe kita susah. Bahkan juk-juk do taida holongi. Holong nama perbuat. Holong imana taida. Lianau asahuliaku. Holong na berpolitik. Lain di bagas satu puton didok tu hitam. Asa songon halak Kristen manang songon sisian ni Kristus marlapatan doi na bui patuluhun holong ni Yesus na sotar sirang sian ngolutta. Asa mia kita di bagas kolong nai jala ido na nang si patuluhunotta las marhite trupukon di bangido ma. Bukan hanya pengertian, tetapi Tuhan meminta kepada murid-muridnya dan kepada kita untuk menjadikan kasih itu menjadi tanda kita sebagai bagian iman kita, bahwa kita harus berkata, pertama, kasih itu adalah berasal dari Tuhan, bukan dari dunia.
agape. Dikatakan bahwa Tuhan memberi satu perintah baru kepada murid-muridnya. Perintah baru itu dengan tujuan dunia sangat mengenal Yesus karena kasih-Nya. Dan itu yang kita praktekkan. Dunia ini mengenal kita sebagai murid dan Kristen adalah bukan hanya sebatas simbol atau slogan salib, tetapi dengan kasih agape. Dan yang mau ditekankan juga, Yesus mau memberikan teladan kepada kita. Teladan yaitu teladan mengasihi. Teladan mengasihi ini menjadi sebuah pelajaran yang berharga bagi kita. Sesuatu tanpa tidak memberi, tidak dilandasi oleh kepentingan, itu adalah sebuah keteladanan yang sangat berharga. Yesus memerintahkan murid-muridnya agar mereka saling mengasihi dan bukan saling menjatuhkan, tetapi tujuan mereka supaya mereka saling mengasihi, saling menanggung, bahkan rela memberi nyawanya untuk murid-muridnya. Dengan itu juga supaya kita rela berkorban demi saudara-saudara kita. Dan Yesus juga mau mengatakan kita kasih itu adalah yang tidak pernah dilihat dari sisi manusiawi, tetapi kasih itu adalah timbul karena iman dan kepercayaan. Sebab kasih itu membawa kita dampak yaitu menjadi bersinar kepada semua orang. Dengan kasih itu kita akan dilihat bahwa kita betul-betul hidup di dalam Kristus. Karena itu Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, taparbui humma roha nama siolongan idikinoengon iko patardo roha nama siolongan natama obarto na pinatuon ni Jesus. Torok do ala Kristus na madrina alele ni Kristus alay parwena dang na patulon alele ni Kristus. Ale ni portibio do ale ni diri sendiri. Tadaw do siya nguluna, tadaw do haw siya parwena, tadaw do hita na manguli baga sa tondi manang di baga sa kagiot, manang di baga sa kepentingan. Alay molo tubo do biakan na masya osoman, masiburan, masihatan, masihacitan, imatadana holong na ni portibio do bing. Lay halak nang miet di baga sa Kristus, jalan nang manian holong ni di batam, nang manian holong ni Kristus. Di sima idota dang tersirak kita do ibana, di sima tadaon na ita, di sima hita di tada portibion ana ni di bata. Amin martanya mahita. Mauliate madiho ale Tuhan di bata marhiti hatam na badi. Asa takas ma Tuhan ngulu namion ngulu nama sialongan ngulu nasa kabona do Tuhan ngulu tutu holongi jala holongi ma nanay si patro nami tungan nami jolma dakolan siyan hata-hata dakolan siyan manis ni pakatayon alay parwina pakorhon na marhidi tindakan nami ido tewan ujuk nyata nanay si patro nami tu portibion holong na siya koy jala ido ngolu nami Tuhan ngolu parholong mahami nasarok kosom nasadong late nasadong elak nasadong dihami Tuhan jud ni rohan alay di bagasan holong imahami mangulu Tuhan di keluarga di masyarakat media pa Tuhan maringan asa tumpa